Hei, damang maw? Hia video tomno khat tawh ZCTS EBA program tawm khat hilhcianna nei nuam hang in ah, ZCTS EBA Theology program koi dan design, koi dan hi a, koi ci dan a kila ding a, credit bangzah hi a, sum bei bangzah hiam cih tua tomno khat ci ding hiam, i gen toto in hong sawt le lang sawt kik in cin, hoih takin na ciapteh sak un la. Tel lawm le ngaih kik kik theih ding cia video tawh a bawl hi hang ei. Ina tua tuni a gen ding pen Introducing BA Theology Program ci hang ei maw. Ina hih BA Theology Program pen ZCTS ah bang hang kipia hiam cih leh, ngimna pen bang hiam cih leh, pawlpi sung, Christian pawlpi sungah nasep nadingah a kipiakhia nuam i ta i naute pawlkhat om. Tuate pawlkhat leuleu in ah pawlpi sungah sep nading, biakna nasep nading zong hi tuan lo. Amah mahmah a ki hi Christian thu upna bulpite bangteng hiam ci-a a thei nuam, a kan nuam pawlkhat om. Tuate a ding hi cih maw. Biakna nasemte, biakna na sem tektek ding, pawlpi na sem tektek ding, biakna kipawlnate sem tektek ding cihna zong hi lo, pawlkhat a thei nuam, a kan nuam, a tel nuam vinvente in zong hih program kisin thei hi cih maw. In hih BA Theology sinna tungtawna ang i ngahkhiat ding pen bang hiam cih leh, i Christian upna bulpite bang, Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna, mihingte mimawh hihna, thuciam lui ah, thuciam thak ah, tuate pawlpi tangthu sungah, tuate i sepkhiat nadingah Sunday School cih dan, i upna bulpite i theihkhiat takte tawh, upna bulpite tawh dap phah a, leitung nuntak khuasakna, leitung khuahun, leitung nuntakna ah, leitung thuvaihawmna ah, khuasung tual sungah Christian mit tawh en a, Christian veina tawh vei a, Christian itna tawh it a, Christian lunghihmawhna tawh lunghihmawh a, bangci bangin tua i mai lai leitung pen bangci bangin a mai ngat in ah, koici bangin nawt ding, lungdamna thu tawh koici banga nawt ding, koici banga i ma nawt ding, koici banga lungdamna thu tawh tua i lunghihmawhna teng pulak dingin khel ding cih tua theih nading le biakna nasep nading ciang bek hi lo, leitung nuntak khuasakna tua pen mai ngat ding, kihem dih lo mai ngat ding, tua sungah Christian upna tawh, lungdamna thu tawh koici bangin ah khel ding cih hi maw. Sang kah thei ding, kuate sang kah thei ding BA program ah? Kawlgam pan ahi zong India panin ah matriculation, nidangin ah tan 10 zote hi ding i cih. Kumpi lai tan 10, tun bel grade 11, tan 11 zong hi in cin. Tuate GED a zote. Tua khit takte Lai Siangtho sang khat peuhpeuh ah kum 3 bang hun bit na na sin un ah, Lai Siangtho sang kum 3 bang na kah un. Tan 10 zo lo, GED zo ta kei leh kum 3 bang na na kah sitset un ah, tuate pen a credit uh tuatsak in, tua credit tuatna tungtawn ah sang kizom thei maw. Credit sang kizom thei in a kisupply credit te tuat tosak in, pawlkhat kum 2 bang sawt beh, pawlkhat kum 3 bang zong sawt beh maw. Tuate ZCTS in ah policy khat kinei in, hun tom thusinna panin ah level thumna ciang a zote le tun level 4 zong kinei ahih ciang level 3 le a tungsiah zo khinte in ah kizom thei maw. In credit bangzah hiam khat tuatsak ding in sang kizom thei hi cih hun tom thusinna pana ten zong ngaihsut huai maw, kizom thei hi cih. Bangtan sawt ding? In ah hih ZCTS academic year pen kum khat a semester thum a khen in ah, Kum khat a semester thum a maih cia kum thum hi le semester kua. Tua hi le credit 120 kim maw, a pam pan 110 pan 120 kikal. Laisin hun credit hour khempeuh 120 bang pha dingin pawlkhat ten a kah suak le kum thum in zo, a hiang kum guk sung banga zawh theih dinga kibawl hi maw. Ina tulai leitung khon paizia le laisinna pen online vive le Zoom vive tawh hin hun khen a na, hun khen vive lai kisin, thu kisin tai cianga kum thum sunga zawh loh phamawh ding cih bang hi lo. Kum khat in a semester khat in khat na zawh le khat sin, nih na lak zawh le nih la, kum guk sunga na zawh limlim ding thupi maw. Kum guk sunga khol toto ding, khol toto ding. Mi na thum la ta e, ken zong thum la ning e, ai kei le mi in li la ai na ken zong li la ning e cih kul se lo. Ei kizawh zahzah le ei hun piak zawh zahzah tunga sin toto dingin, khol toto dingin, pawlkhat hun a pia zote kum thum sawt ve. Tua sang hun tawm khat a kigak zaw deuhte kum thum le lang maw, kum li bang sawt ve. Ahi zong a hanciam nuam tentan in a hun lah a haksa pawlkhatte kum nga sawt zong om ve, kum guk zong sawt zong om ve. A hiang a thupi ah pilsinna pen tua khangthak hun ah a kizom suak, a kizom to suak. Ahi cianga hanciam huai hi maw, hanciam huai hi. I nei sin ding thute pen khawk masa ah Biblical Studies ci-in ah Lai Siangtho tawh kisai Thuciam Lui etna, Thuciam Lui sungah thugilte bang, tangthubute bang, kamsangte cih dan. Thuciam Thak a huampi a etna, Thuciam Thak a thulaigilte bang, Romans, Rom bu hilhcianna, Mark, the Gospel of Mark, Marku laibu etcianna, Lai Siangtho koici phen ding cih ama area. Tate hia historical studies ci-in ah tangthu lamah civilization te koici banga khangah hong kizom toto. Tuate pawlpi tangthute, pawlpi tangthu masa, pawlpi tangthu nihna ci a khang a khanga. Tuate denominational studies ci-in ah biakna tuamtuamte en. Tuate America kiphut sang ahih ciang America gama om, America pawlpi tangthu zong et loh phamawh ahih ciang tua zong kisin hi cih maw. Tuate hi pawlpi sung nasepna le pawlpi kimakaihna tawh kisai sin dingte ah pen Biblical Foundation for Leadership, kimakaihna ah Lai Siangtho bulpite, pawlpi ki-uk, pawlpi ki-ukna, pawlpi kimakaihna, tuate pastoral thulaigil koici set ding, koici banga thu gen ding, koici banga hun zang ding, koici banga sermon pia ding ci. Tuate counseling, mi hopihna tawh a lungkiate, a thanemte, ahih kei leh bangci leng hoih ding a le ci a lung ngaihsutna ah lungsim kate, ahih kei leh dongtuakte koici banga hopih ding, Christian upna koici banga lametna guan kik ding. Tuate pawlpi music le biakpiakna. Tuate America gama kiphut ahih cianga American tual sunga om Zomi Christian te cih bangin ah subject sin ding thute hi danin a om hi cih maw. Tua khit takte mission tawh kisai, Biblical Foundation for Mission ci, mission tawh kisai a Lai Siangtho bulphuh a etna, mission tangthu etna, tuate Zomite diaspora ci-in ah North America, Europe ah, Australia, mun tuamtuam ah i paina Zomite identity, i upna le i mailam ding, church planting, pawlpi koici pat ding, tuate leitungah biakna tuamtuamte maw, world religion ci-in ah biakna tuamtuamte tua hi e. Tuate Christian kipattahna, Christian education ci-in ah, tua takah philosophy of Christian education, Christian education thu ngaihsutna koici bang hi ding cih, tuate innkuan kitenna le innkuan tawh kisai kipattahna kilamzia koici, developmental psychology, tuate Sunday children ministry koici banga makaih ding, koici banga makaihna pia ding, koici gel ding cihte. Theology ah philosophy kisam pelmawh. Tua khit takte theology 1 ci-in ah, tua takah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian thu ahi zong, Pasian kipholakna, Lai Siangtho i cih bang, a nihna mihingte mawh neihna, Kha Siangtho hotkhiatna, pawlpi, hun nunung cihte, theology nih. Tuate Christian ethics, Christian te tatzia ding, Christian hite, Christian hihna tawh man lo in ah, i Christian hih khit takte a leitung mah nungta lai ciangah i tuahkhak thute, tua lai munah Christian khat hihna tawh koici in ah ta ding. Spiritual formation, nungzui hoih hihna koici bangah kilamto ding, khami hihna koi dan. Tuate America gamah kiphut sang om ahih ciang America sunga om theology luanzia tua zong sin ding hi cih tua gen nuam ing ei. Ina theih gige dingah attendance, sang naupang khat in pen attendance a kisam zah ah 75 peuhmah kim, a kim kei leh a kim lohlohna tua subject pen la kik hamtang ding. Gentehna banga, dena i gen, gentehna pakah Christian ethics bang ci ni, sang kah ding zah, 10 vei kah ding, kal 10 kah ding bangah kal sagih peuhmah a kim kei leh lem het lo ding cih tua a gen nuam hi ing ei. Tuate hiah subject dena i gen sek diudeu lianlian a subject min a kivawh theih hun om ding, ahi hang khat veivei tua tawh a kinai huai a ahih hun om ding. A content kibang pian veve napi in a kibang lo deuh a sin hun zong om ding, tua pen a hun zui a sang pana kigel bangbang hi ding, tua pen lunghimawh huai lo. Bang hang hiam cih leh tulai sang in khat veivei MA te tawh kigawm sin khop hun om, khat veivei M.Min te tawh sin khop hun om ahih tak ciangah thulu pen tua lianlian hi cih bang thei lo hi maw. Aw, ahi lianlian a sin hun om, tuate sin loh hun zong om thei in. Semester thum a kisin in ah sum le pai pen bang dan hiam cih leh, Zomi Christian te i sin zawh ding kivaihawm Zomi Christian Theological Seminary in ah, tua ciang tu ciangciang semester khat teh 500 cih bang bek kila maw, tam het lo. Hi America gama sangte tuat lehang, 1 credit hour ai pen en semester khat ah bill kisin thei maw, kimat cih taka kiman. Tua ahih mana hong kithawi un, hong pai un, a sinsate a ding zong hih theih cian nading ci-a video clip tawh a gen hi ing ei leh. Nakpi tak lungdam ei, nakpi tak lungdam ei. Topa thupha.